Yes, you can! Jano, debil! Jeszcze mają skalę piękny dom. Ty bumerang prosty, Jano, ty idiot, wyjebany, debilny! Jano! Dawaj, jechaj! Jano, możesz go podać sobie buta. Taka piękna. Debil. Pomali ti koko, neće da će zraziti do pići. Mali, pomali, pređi, kuka jaka mizra kusi. Ja. Pana pića! Jano, Dobre. ti se pravi slikao fočak. Yes, you can! Jano, bije hudbu, Jano! Co powiesz? Kamo, a tu byśmy za mali otoczyć. Ciągnie mi krew w żyłach do słowa. Prečo si to urobili, že To zabili? się teraz otočiš? No a? Budeš naspať tou istou cestou? A jak chceš ísť inak po roli, kurva? Będziesz miał jaki zażytok? Jano, ti si kupový vača. Kreći, čuo. Zraste, ale... Kukaj tu, džeci hole. Jano, bol to. A čuo, već? Jano. Ale jak mi nas kutkaju, prepasam, ja vam A čo? do rezervacije prišla. Co do piči? Si to uživaj. Nazar! Čau! Predstav si da sme v obrnenom transportéri. Nedám. Nazar! Ja sa strašne bojím. Len sa zdravte, čau! Šao do piči. Ale prečo všetci sú na ulici? Nazar! Čau, ahoj! Čak oni sú priateľskí, pozri, že to sú mierumilovné zvieratka, kým ich nezrazíš. A veď ti dajú pohľad. Veľa. Čau! Nazar! Ahoj! Javno, nemusíš sa preháňať. To mám strach, že mám. Tam si mal ísť krížom. Nemôžem zase. Aha, a už to má. Jedol to. Nazar! To prišiel nejaký Srdce mi tak bilo. Hej? Ja nie, Prečo si to urobil? ja som si to fezol, že Jano, díky kamo, to bola pecka. A Majo, ja som ticho. Od roku. Majer úplne omdlel do piči. Čo ti povedal, že to budem nafotiť? Čo nám k tomu povieš? Že to budem nafotiť? To bol Chcem vidieť, zažitok, to to bol chcem zažitok do konca života, na to nezabudnem. Dole, keď som mala najväčší strach, keby som bola Ale nepreháňaj, zase medzi levami. Zase si pustila.